Non mi hai chiamato ieri sera, perché forse stavi con un'altra Mi hai detto che non eravamo fidanzati, ma sai che c'è? A me questo non va Sono venuta a casa tua e mi hai detto non ti accollare, non ti voglio qua Ti spacco il culo, sì Ti spacco il culo, ti do un calcio nelle palle Ti spacco il culo, sì Ti spacco il culo